Næsti keppandi hún Klara Hrund frá Borgarhólsskóla og hún mun flytja lagi Brand New Moves með Hey Violet. Endilega klappi fyrir Klöru Hrund. Ég heiti Klara Hrund og ég í Borgarhólsskóla. Ég ætla að taka Brand New Moves og ég veit ekki eiginlega af hverju ég tók, en bara skemmtilegt lag og ég held að það myndi koma svolítið vel út. Uppáhalds söngvari örugglega Luke Hemmings í Five Seconds of Summer. Ég held að ég hafi bara svolítið byrjað að syngja sjálf eða veist, það var eiginlega enginn sem vildi mér innblástið. Ég ákvað að taka þátt í tónkvíslinni vegna þess að mér finnst mjög gaman að syngja á sviði og fyrir fram á fólk og mér finnst líka bara aðeinslega gaman að syngja. Lag númer 12. Brand New Moves. Klara Hrund. Try them on you.